Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na degaga ibu bali sellekku. Taddampengeng, Bu, maderri sitarima paddolekku. Iyaro makkunrai de nabali bere sellekku, taroni matu sikowenni lao doleng nakai lagi ketema. Ulangi saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'us rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tau malebbita Ibu Desa, Ibu Kepala Desa Botokanneng. Yang saya hormati para pejabat desa, bapak tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, serta para hadirin dan hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada sukkuru maraja sitinaja irampe nennia ipallebbang. Mammagi-magi na engka ripammula lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pattampa barakka nennia apanginrengeng maraja, napopada engka napasisarupa ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasibawai akkatta nennia minasa, mammagi-magi napopada engka lolongengngi asalamakengnge ri wenua lino, annanungenna asalamakengnge ri wenua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae iperingati maulidna iya wennie, iya essoe. Mammagi-magi nasaba naweddingngi tettongeng dua tellu arte madecenna. Nennia yulle tettongengngi dua tellu werekkada makkuadanna iya to mangolo ri akorang malebbina Puang Allah Ta'ala. Sabai nassabari naweddingngi lolongeng syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum maccarama ka, Pak, Bu, iyaro anak italiwengngi ro, aja talengngi tello, ko dena pudala masigi monro. Nigi-nigi monro italiweng, aja lalo talengngi tello. Iya ko engka marukka, aja talengngi tello. Suro bawanni mate mate. Iyami pindo'na marukka, maka mui gawita bura loka yolo. Bura loka talengngi. Apa iya tu ko keinginanna panitiae nalaksanakanni acara ini imam maulud, jadi wette mammaulud ki, Pak. Deto mammaulud-maulud. Apa beda tu mammaulu sibawa mammaulu-maulu. Iya ko to mammaulu, laoki massappa dua tellu aggurungeng ri sesena ampena Nabitta. Nasaba engkana mancaji uleng ajajiangenna, nato melo mala aggurungeng nangka itettongeng. Iya biasa mammaulu. Iya ko mammaulu-maulu, mabbicara paccaramae, nabbicara to alena imunri, mammaulu-maulu engkanero. Yang kedua, yasengnge mammaulu-maulu, iya ko engka tau matoa mallagi tello. Mammaulu-maulu to. Jadi, iya rena kesempatangnge, upasangngi, de to bisa mabbicara, Pak, Bu. Nasaba wita wettue de na metta natama sara. Tadapponya de na sijam. Nasaba engka mopa caraku. Aga sitongenna melo icapai nalaksanakan riasengnge maulid. Degaga akkatta nennia minasa melo icapai, sangadinna meloki makkasiori ampe kedo madecenna Nabitta, ampe kedo malebbina Nabitta. Na dena gaga tau pada lebbina Nabitta, onro lebbina Nabitta. Iyako mabbicarai sahabae, dena barani patettong uttuna Nabitta, masiri Nabitta patettong uttuna. Aja mota pada uttuta mota patettong moji. Desoa cai. Cuma iyaro Nabitta onro lebbina, dena barani patettongi, masiri Nabitta patettong uttuna, apalagi cakkaruddu. Iyaro sitongenna ampena Nabitta iyako meloki mitte iyaro. Tapi memang iya kesempatangnge pabue wettu tinro, wajar narekko cakkaruddu tauwe. Ya, makanya, apa mega tau ko yaccaramangi, nasaba aga paccaramai, nasaba kanja, aga nasaba dessang. Degaga nabawa rewa, apa laoni masigie, melo i mangitte paddissengeng, maraji, nasaba magi keadaangnge nomoro siddi. Panitia tonna melo bangun manara. Iyako engka aga-aga melo ilaksanakan ri siddi kampong, Pak, iyaro Nabitta narapakka jolo, nasappa iyaga gunana, aga akketujungenna. Iya masigi saja, iyako melo ibicara masigi, Pak, Bu, maka cawe masigi loppoe. Siagami pakkampong, iyako to bangun manara, tanrena le yase, battawe nadapi bali kampong, tau situmpue masigi, bola de napuja masigi. Maega tu. Siolongi bolana masigie, macawe pole masigie, de nangkalingi sepa. Iyako bangi tauwe nalang tauwe na natongkokang ulunna. De nakkuaro Nabitta. Nabitta melo yaccioni. Tania manarae pokok. Iyaro bangi pokok. Iya lalo wettunna Nabitta de'ni napakeni, bilalmi kala bilangi ke seppa-seppa sandalana e. De topa nakkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda, "Ya ayyuhal muslimun, as-salah, as-salah, as-salah." Lari si. Mabela-bela pasti lari, nanggora, "Ya ayyuhal muslimun, as-salah, as-salah." Lari si. Bettuanna lona massempajang. Maitta mani tu nappa naruba bangi nasaba ipannippi Bilal, makkeda iya mubaca makanja e. Lai mangulo ko Nabitta makkeda engka ipannippi engnga makko ya Rasulullah. Makkeda Nabitta mi makanja ladde baca iya tu. Iyana tu bangi tu. Iya pammula ipannippina Bilal degaga as-salatu khairun minan naum. 2 taungngi lebbi Nabitta massempajang, 2 mpulengngi lebbi Nabitta massempajang, nappa Bilal mattangangi bang subuh. Na depa nataccippa tanganna Nabitta, makkedai Bilal, "Nabi lettu bakkue. Hayya alal falana dina depa noto Nabitta." Nattambai Bilal, "As-salatu khairun minan naum." Nappa nagorangngi kedua, nappai tabbukka pintunna Nabitta, napatterruni Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Pura mani pa, nappa lao makkutana ko Nabitta, "Ya Rasul, iyaronna wettunna bangnga nadapini hayya alal falah, na depa natabbukka pintutta, na biasanna depa ubanna tabbukka pintutta, jadi utambai." Makkeda aga mutambaiang? Makkeda Bilal, "As-salatu khairun minan naum." Makkeda Nabitta, "Makanja iya tu, napatterruni." Okko itu sejarahna bangnge, Pak, dia ko engka tau bana de nala salatu khairun minan naum, de namarigaga. Aja satu pengewali, Pak, menari itu engka tau mallupai. Aja ko lettu la ilaha illallah nappa kurewa makkeda capu, as-salatu khairun minan naum, aja na. Aja na tabacai. Iyanatu ampai narekko melo ikaji agamana Puang Allah Ta'ala ri sesena akkasiora lao ri Nabitta, Pak, Bu. Iya masigitta siaga ukuranna, Pak? Ye? 12 kali 12. 12 kali 9 masigitta Nabitta. 12 sakkana, asera lampena. Masigitta Nabitta, siangngesso najama, patangngesso najama, najaji asera to dibangungi. Patangngesso najama najaji, asera to sibawa bangungi. Jadi mala batu, Yahudi malai. Tania selleng, Yahudi sumbangi. Nasaba wettunna mallekka dapura Nabitta, Engka mata-matana Yahudi maccuri. Pas lettu okko siddi kampong, leppang istirahat Nabitta nasaba tellumpulenni patangngesso malaleng, naleppang, leppang tinampo massau-sau, makkeda Nabitta, "Wé, ko massau-sau, tapi makanja ko to bangun masigi." Massau-sau ni Nabitta, ko bangun masigi, de nakkatai, massau-sau ni, nasaba ko bangun masigi, ega tu gaga terjadi. Rapai Nabitta, pa aruwai sibawa, asera'i sibawa Nabitta, rapai, naseng, baja, matu ko subui, ko pura massempajang subuh, ko bangun nama, tolong paja batu dipasipulung. Ko mabbangun masigi, areweki dibangun, dipasipulung jolo, siesso, areweki dipammulai. Maga nengka, engka mata-matana Yahudi mangkalingai, nasaba meloi Muhammad massibua onrong nassisalang. Tekki carana layuno Nabi Muhammad, Nabitta melo layuno, nasaba melo ibangun masigi. Pokoknya itu sejarahna tantanganna ko engka aga-aga masigi ibangun, masigi diurus, maka kita ada tantangan apa? Maega tau de napapaka. Maega. Ko majjama palakku, ucap ko, ko makkiro modele, na maneng ko makkoro modele. Sisa ni ko nakkeda tu makanja, itu dikali. Iceki masigi, maega makkaruti, maneng ko makkoro warnana cek. Uja upuji warna makkuewe, tapi de nengka nabbere sumbangan untuk mai pacce. Iyana watanna. Makkule bali ya. Makkedani bangun Rasulullah Nabi Muhammad. Terpaksa Yahudi lo molli sibanna. Nah, sebelum mappasipulung batu Muhammad bangun Rasulullah, baru subati na mate maneng. Tappang ke SMS na Nabi, tappang malaikat Jibril, eh Muhammad. Meloi tu Yahudi baru batu ku mate, makkeda Nabitta wa, mappikkiri Nabitta, tinroni makkeda siku namuni aja makkeda, makkeda Nabitta, dua lo rota, dua lo rija, dua lo timoreng, dua lo apa, bagi ni, ya, komunitas apa itu tu masih magampang nakenna batu. Sisenna tattala Nabitta, muppamanengngi makkeda subuh ko kassie, nasaba subuh, namappammulai pura massempajang subuh, nairempa Nabitta batu, jangan kena mecek Nabitta. Napappalani limanna nasaba alhamdulillah, mutarimani ko paddoangekku. Magai, dena nappa sipulung batu, Nabitta pa irempa di batu. Sukkuru'ni Nabitta irempa batu, na assara mani nappa paja maddempa Yahudie, genna to bawang nabangungang masigi Nabitta. Genna to bawang, jadi iyatu masigi Nabitta patangngessoni najaji, asera toni sibawa bangungi. Siattauni Pak yang cerita. Weh, tadi. Makanya Pak Haji kita pujiakan massumbang dui. Apa iya tu kudui ni massumbang, iya ko taniakan iko elengi, na baja ni tak derengi pasti kurang. Iya ko taniakan 100 sebbu ko elengi, kalimat ada 50 sebbu tak dereng ko baja. Apa iya tu setangnge kan mappakalima lima. Magi na kita lada ni mulai ni magi na mappakalima lima, bakke magi ko mana magi massumbang. Setangnge itu. Aku lah pikir corona mula masuk sekolah, ada ni nak tampang, ada ni jaga. Masa ero patuju teh nang satu anak mau jual. Kurang sih. Makko atu, iya ko, sana to jokka, iya ko mulle ni golla tu siaga tu ganna na tuju. Mulle ni tero lima ganna. Na setangnge maneng mu iya tu. Makanya na makkeda Nabitta, iya ko engka tau melo massumbang papperi-peri lalu. Dikineng kalala na makkeda bateka ko iya apa bateka to massumbang lalu, massumbang pole, massumbang napa kalau jamang. Onro dena namelo narekko napangaruhi setang. Apa iya ko engka pa tau ni massumbang na tuli mita ina. Dena ikhlas iya tu. Apa tu dia kan kene'na. Pokoknya, makanya Pak Bu, satu biasa ni massumbang barang. Jadi, ini polo kue, anu na masigi, hujan na masigi. Tapi empat toni, aga rempa, rempa sa ni biasa. Ya pole lo tange, rempa ita isi yo to. Ya ko siruntu sanding sibawa kassie, suka mani tu. Apa mega to je tu tau de gaga duina. De to gaga sarana, de tapi magala. Wati pake, apa ni? Makkoni tu. Apa ije tu ko masigi bangun bolana Puang Allah Taala. Nigi-nigi bangun bolana Puang Allah Taala, banallahu baitan fil jannah. sibangungengngi bola ku Puang Allah Ta'ala ku suri monri. Pokoknya manfaatna. Jadi, sitongenna ri lalenna agamata, magampang narekko meloki. Teppui carana niarahkan atuo-tuongeng lao ko agama. Iya ko jama-jamanna sai pa agama, pappagalung. Paggalung mega ko, Bu? Paggalung. Aga ko mega, Bu, jama-jamanna sai? Paggalung na paggalung. Marepa mo bosi, Pak. Marepa mo bosi. Deto na marakko seta. Marakkoi. Magi menerima malu di, de'na bosi. Magi nakoro, Pak, aja tamabela. Ya, ko meki paturungi barakatna Puang Allah Ta'ala yang pertama pada hari Jumat, silahkan laksanakan sholat Jumat, kemudian kunut nazilah di terakhir, rakaat terakhir. Kunut nazilah, ya, ko meloki pabosi. Insya Allah. Di Kabupaten Sidrap itu sudah dua Jumat orang kunut nazilah. Dua toni minggu bosi. Engka tuntunanna Nabitta, apa iya ko meki massempajang sholat istisqa mawatang. Yala polo-polo e ibawa lokko lapangangnge, laibawa tau matoa e de nulle, namo tau malasa to lo lapangangnge, anak-anak silolonai jaji bawa to, ke barenna-barenna italima paddoangenna. Mawatang. Yo pokok salat, bettuanna kunut nazilah, insya Allah. Konde. Kemudian, yang kedua, iya ko meloki makkaciori ampena Nabitta, aja na tamabela mala data. Siddi sipa'na Nabitta, engka nakkatenni massa, tau panritata, iya ko tulle makkatenni massa, salama, sabara. Iya ko tulle sabbara e moloiwi sininna aga napaturu Puang Allah Ta'ala, insya Allah, selamat. Tapi meka jolo tanai ibu e, sabbaramu iye, sabbaramu ibu. Tongammo? Iya tu tau sabbara e, Bu. Nomor siji, iya ko nakennai musibah, aga napau. Okko liwatanna. Iya ko nakennai musibah, aga baca, Bu? Astagfirullah. Narampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadisna. Iya ko engka polewi sidde atakku, iya ko engka polewi sidde atakku, nanatarimai, nakapammadecengi Puang Allah Ta'ala, natarimai, nakapammadecengi Puang Allah Ta'ala, iya tu tau laiyaddampengengi dosana, nennia engka ibarakkaki atuo-tuongeng lino. Yang pertama. Aja nengka ko napoleki aga-aga makalelleang. Apa maega tu tau, narekko nakennai musibah, tappa liwa, aja nengka makuat. Nasussa memang aja Puang Allah Ta'ala. Apa mega memang to tu tau, Pak, Bu, depa napaja mappapeddi ajena, metta sulunna. Depa napaja metta ulunna, banna suwattanna. Depa napaja banna wattanna, de sina melo tarala balu-balunna. Magai, makessing si. Namanessa tu makkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Kemudian yang kedua, "Dawu mardakum bis sadaqah." Burai lasamu sama pasidekka. Tolak iya balae nasaba pasidekka. Iya ko ciaki nakenna musibah, tegai pasidekkata. Makkeda maka kunru bosie no, magampang ko makkunru bosie no, ite jamaahna masigie. Iya ko lalo biccellengang de nengka naleppa namutu bosie siato leppa. Aja to mabela. Iya ko engka tau nasoro mi baccellengangi matterru, Pak, de nengka naleppa cellengangi namu bosie de to naleppa. Tuli lalo mi allu no kutu nairiangi. Aja to mabela. Nokko mitu barakkae. Na yonro tona tai makkokkoe, Pak, maka sila na tai. Iya to aku iya pada iya no sugirakku massumbanga. Ai, iya ko engka tau makkoro pi mana jemana karena. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Nigi-nigi de nasukkuruki ko cedde, maladde ko maega. Bettuanna iya ko macedde ko kasiasi, makessing ko sogi. Pada-pada muitu. Makanya ko to melo mabbangun, to melo pakanjaki kampong, melo ki pakanjaki masigi, melo ki paturungi barakkae, seri-seri ni. Makko moi bega na paddere jama, pakko mangarigi. Ko masigi e. Makko moi bega na paddere jama. De. Magi bude talo maddere jama, nalantu Nabitta. Nigi-nigi tello massempajang dere jama, nasaba sempajang parellu. Najjinni okko bolana nappa lao ri masigie, pada ko menre ri Makkah sibawa umrah atau siseng. Ya ko ki bolata majjinni. Tanre appalanna. Nigi-nigi tau majjenne okko bolana, nappa lao masigi massempajang parellu. Iya ko engka jenne, de to narusak jenne pole bolata lettu ri masigie, pada ni ko menre ki Makkah sibawa umrah, kasi de tiga appalanna sempajang. Naliwe eganna tau maka kulo mabbere jama. Yolli-yolli de namelo lao. Makkedai Pak Bang, "Hayya 'alas shalah." Lao meto massempajang. "Hayya 'alal falah." Lao meto pakala. Oh, de nappakalangi, de na. De nalao. Apa tappakala tu de, tabuku de talao. Natania je tu pabbangnge mangolli Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai sitongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liwe eganna aga-aga napagguruangeng ri lalenna tuo linota. Idi siki allolongeng asalamakengnge. Narampe Nabitta dalam hadis dari Ibnu Mas'ud. Nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta akkasiratu pada malam Jumat, ijaminni tu tauwe salama gangka Jumae mangoloe, itambai tellungesso. Akkasiratu mi he. Tacicil ni, Bu, yang pura massempajang mangaribi 50, pura massempajang isya 50 to. Pak motu biasa, cicil ni to cicil ni. Aja na tacicil, ko dia tulis. Kemudian, yang kedua, nigi-nigi bacai. Nigi-nigi bacai Suratul Kahfi pada malam Jumat. Nigi-nigi bacai Suratul Kahfi pada malam Jumat, yaddampengenni dosana iyatu tauwe, iyatu Jumae, lettu Jumae mangoloe. Siddi surah iya. Tabacani, kupura massempajang mangaribi. Kemudian, yang ketiga, nigi-nigi baca surah Yasin pada malam Jumat. Nabaca napatemmai siddi surah, padai ko napatemmai Al-Quran 30 juzu'na kedua. Iyatu ampai mabbaca Yasin tau ko Jumai. Apa terlalu tinggi pahalanya, khusus pada malam Jumat. Nangega ini sinetron ini apa laku Jumai, mappamula tette 8 lettu tette 8 sinetron anu macile. Selesai sinetron anu, ko lettu silo ke SCTV, ke silo sinetron. Ya lupa ini mengaji ya. Aja lalo. Iya ko meloki lolongengngi barakkae, engkai ri angajiangengnge, engkai ri bere jamaah. Iya mutapakengka. Manessa wenni Juma bawang. Khusus malam Jumat, salawat, Suratul Kahfi dan surat Yasin. Tellu surah. Iya ko de tulle baca maneng tapasicelleng. Surah Yasin iya Juma, Juma ewe memang isi Suratul Kahfi. Pak mega to tu makunru. Makkeda pekko di kodendi mangaji ta Ustaz? Pak mega ibu-ibu suruh lao mangaji, nasa de bisa mangaji. De bisa palepa, malah kado dinilai. De bisa palepa iko mangaji, tapi aku magosi jago palekoi. Yolli lao mabbere jama, naseng kami tu anakna imang, kami tu appona imang, de nalao, mane ya mulli ko mojolo lao. Maega tu. Iyanatu tau, Pak, ko tau makkoa dakwai, iyanatu yaseng tame doi silia tau, masih doi silia tau. De naliweng lantang. Iyatu ko lalo mui, tame doi silia tau, masih doi silia dio, makanja mo, pangkamu bakasna. Tapi iya ko doi silia tau, natama nasuto ko doi silia tau, nalantang itu de naliweng. Iyanatu mawatang, yolli he, lo mabbere jama, Kalau massempajang sibawa nasi komo jolo, itu ya umetta masuruga, lemmuna nyawana. Maega tu, Pak, tantanganna dakwah itu. Kemudian, yang ketiga, iyaro na tabaca ro, iyanaro modala tajo tellu. Iya ko depa tulle baca ro malampe mopi, Bu. Malampe mopi di. Apa engka makkunrai biasa melo menre Makkah. Naollika lo bolana, nakkada lo ki jolo. Boleh mabbicara-bicara, Pak Ustaz? Makkadaka aga tundangenna? Makkada, iya ko melo menre to Makkah, mulli tak paccarama, dakwah tu nanya tuli, apa depa nang kau lokoro? Depa na cocok. Naseng, sukurato na apa le Pak Ustaz di ukuran nu, laona. Sisenna lettuka, naseng, tapagguru cedde padongeng, kadu paggurungengngi, naseng aga wedding baca-baca Pak Ustaz. Namaringa-ringa pappeneddingngi menre Makkah. Namaringa pappeneddingngi. Makkadaka maega sepi padongeng napaggurunna Nabitta. Naseng tapagguruna cidi, kata abai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya, nanti jolo tabasa na, dewa apa, Ustaz? Lampe. Kakak lawo kira ni, naseng tak gampang, aku meki, mau kita bahasa Indonesia. Sama ngaji, nenek dari Makkah. Makkadaka, anu napa le tabaca? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nasai malampe peje tu. Makkadaka aga na jeppe na peje tu we. Iya nasa di malasauru makkadaka ya anu bana pe tabaca. Salawat bawanna. Nasa salawat Pak Ustaz, kata iye. Samo, nasa ai samo ko iya tu. Kaka alhamdulillah, tabaca di ulo patuju ko sale nasa salawat, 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 salawat. Aku de gaga. Pak Cici purung ke iya. Nasa iya sange salawat, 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 salawat. De gaga bettuanna tu. Okoni Pak Bu. Maega mi duina na menre Makkah. Engka poda Departemen Agama, na sidang Kementerian Agama, kata ekonomi ini, tete na antri mendaftar, tatesi. Makanja moga bere jama'na, makanja moga bacana sempajanna, maga doa-doana, maga sikirina, makanja tiro nappa mutarima, degaga tau mellau, mitau. Na mega tau menre Makkah na ciani sudah mun di pole mapenre boti tau. Maega. Apa iya ko haji, Pu Haji, aja nani mabissa penne, akka window seat. Gaga. Nyameppa, mabissa penne, majempu tamu. Wettunna depa na haji marepa mulo masigie, raji mannasogi lakkainna, depa na wettu nannasogi lakkainna. Sisenna pole makko kemuni bottingnge mappasala sumani bawang. Nallupai lakkainna, kagora-gora na, namaliwaseng amboku ma, nasessuro bali lao mali dolo ku bali bolae. Naremmi matu pinai awajai. 60 juta iwala sibukku Indomie. Gaga. Aja lalo. Iya ko engka baineta pa makkoro purani tapenre Makkah, apalagi pura tabalu la massappa. Tabalu la massappa naenrekang Makkah na de namelo makanja atturuna sappareng massere. Tapi mega tane makkunrai biasa mina taddu bapakna massempajang subuh. Biasa mina taddu bapakna massempajang subuh. Biasa mo. Biasa to. Bu, iya ko natadduki lakkaitta, ko to moto massempajang subuh, de tu nigessa jolo makkunrai ku bumi taddu. Aja taddu ko, Pak, ko taddu makkunrai. Igorai, Ma, subuh ni, Ma, oto ni, caloi, Ma, subuh ni. Iya ko depa napesedding, nappa icapu. Tasapi ulunna ditasapu, ulunna ditasapu atau pali-pali. Ma, subuh ni, Ma, oto ni. Iya ko de mopa noto ibampani. Tapi aja taladdai, tadi ni seputang. Ma, subuh ni. Oto ni, Ma. Iya ko depa noto tatolai ni. Apa iya tu makkunraiye, iya ko de nassempajang, Pak, ini ripeppe, tania makkunraiye. Nasaba ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iya ko lakkaitta de nassempajang, ko iya mata masela. Aja tamasela ko de nassempajang lakkaitta nasaba de iya rigaga makkunrai. Tapi iya ko makkunrai de nassempajang laroanni ko lepeppe. Makanya tasuro lalo baineta massempajang. Watanna tu keluarga e, Nabi Nuh aturai ratuna 50 taung maddakwah, de nulle pasallang bainena sibawa anakna siki, tellu lise mi anak, nasirai ratuna 50 taung maddakwah Nabi. Watanna tu wija-wija e. Nassabari na de nulle mangolo ri Puang Allah Ta'ala ko seri monri. De millau ka mangolo baineku nulle pasallang sibawa wijakku. Kita di. Itu ampai Nabitta millau. Watanna tu wija-wija, watanna keluarga. Makanya, Pak, ya, ko pura tasuro makkunraita de na lo massempajang, na tia massempajang, tatolai bawang. Maka mo ega. Tapi mega toje tu aro ami, alena de, alena to ali, wa de na sempajang. Ya. Angkana ro. Masjid na de na tu massempajang, na de ga cau gampang passempajangnge, de ga cau gampang. Makkeda Nabitta, iya ko de mulle kattongi tudakko, iya ko de mulle tudangi liuko, iya ko de mulle liu e talantang, iya ko de mulle talantangi isyarat na mupake. Bettuanna iya kan isyarat inawa-nawai ni ale roko, inawa-nawai ale sujud. Iya ko de tulle pake isyarat, engka ku imang wenni lo massempajangngi. Makko memang itu. Aga wajibna sempajangnge, nomoro siddi saliwenna majjenne nappa mannia, tatto mangolo ko Ka'bah. Tau nullewe, iya ko de nulle tudangi, tatto mangolo ko Ka'bah. Yakkali mai nappa makkedaki Allahu Akbar, baca Fatihah, sissengi-sengi Fatihah, alhamdulillah. Iya ko de mupatapala, mate bawani. Gaga gunana tu paccappung kosok mani ko Fatihah de napala. Kemudian suratul Fatihah, takbiratul ihram, wajib pertama. Kemudian yang kedua, suratul Fatihah. Yaitu ayat imunrina Fatihah sunnah itu. Kemudian rokok e wajib, bacaanna rokok sunnah. Iya ko engka tau jadi sengkedari dibaca ko to rokok, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, agaha, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Jadi seng rokok bawani. Aja naga tabaca, rokok bani napa to madingerang. Ya, akkadde, iya to itu wajib tu makkadde. Degaga, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa ma syi'ta min syai'in ba'du. Sunnah ni itu. Yang penting makkadde ki maringerang itu wajibna. Sujud ki wajib to. Duduk di antara dua sujud wajib to. Sujud sipema wajib. Nappa tahiyat paccappurengngi wajib, tahiyat pammulang sunnah. Tahiyat paccappurengngi wajib, aga wajib, karena tahiyat dua ni, sahada ni na salawat. Yang namun dia tabaca tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai ni. Dia pada ke mapala iyaro. Ni ini dua wajib. Salawat ni siba sahada. Bere sellengnge, lao atau ni wajib sunnah lao abio. Ya ko engka tau pura mabbere selleng lao atau na de nanulle lao abio aja na kuttu. Pa engka to gatto atu tau. Koni he. Degaga mulle jama iyaro. Ringanna gagae. Batina Nabitta ringanna agamata, na idi tu susai. Makkeda mawata i Pak Ustaz, na tokko ni galungnge. Dini gaga pakeanna to masulara kuncu ni matoje kita bawa. Loki ko cakare mani na 10 bisa bungkar tellu pasang. Kato pahajian odol. Okko di situ mana, eh? Makkeda de siga tabawa, rewa pilo bolata, tassempajang loro assara'pi. Ko de hatu de, daripada de tajamai. Aga bacana? Usalli, uniakangngi, akkeda bani, usalli farda salatu duhri arba'ati mustaqbilal qiblati qadaan. Aja takkeda adaan. Apa taballe tu Puang Allah Ta'ala. Qadaan, yasengnge qadaan tania wettunna. Iya ko makkedaki adaan pada waktunya. Jaji ko assara mani tassempajang loro, akkedaki qadaan, aja takkeda adaan. Makkeda tu malaika naballe ije, loro bare nassarani. Iyamitu, Pak, bedana tu. Ega pi maraji. Engkau paga maraji, Bu? Dena gaga. Makuttu memang iko dena jamai tauwe. Na makkeda tu Nabitta, nigi-nigi mulle jamai sempajang sunnae minimal 12 rakanna siesso siwenni, engkana bolana iyatu ko suruga itu tauwe. Batena Nabitta. Nasiagami kan sempajang sunnah, cedde ladde'ni. Salat sunnah rawatib. Yolona subue, yolona loroe, monrinna loroe, yolona asarae, yolona mangaribie, monrinna mangaribie, yolona issae, monrinna issae. Dua raka yolona subue, degaga monrinna. Dua raka yolona loroe, nigi-nigi jamai dua raka yolona loroe, iyanatu sitongenna sempajang patteppi wettu. Tapi aga manfaatna? Engka iyatu te imaseri Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi jamai patang raka, ibukkarengngi pintu dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Iya patang raka, dena dua raka. Iya ko duai, imasewi. Iya ko eppai, ibukkarengngi pintu dalle'na. Patang rakangi monrinna loro, dua rakangi sitongenna. Nigi-nigi jamai dua rakangi monrinna loro itu rawatib sunnah muakkad. Tania muakkad, ghairu muakkad. Muakkad bettuanna marepa najama Nabitta. Denamo de nengka nasalai Nabitta. Dua rakangi monrinna loro. Aga manfaatnya? Juga mendapatkan rahmat dari Allah. Tapi iya ko tulle jamai patang raka, napatennangi nawa-nawatta dena tassela-sela ri orang parang. Yaitu dua raka yolona asarae. Itu juga mendapatkan rahmat dari Allah. Tapi nigi-nigi jamai patang raka, iyatu tauwe pura ipassalama ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna untuk mempercepat melewati siratal mustaqim. Itu manfaatnya. Patang raka yolona asarae. Dua raka yolona mangaribi, engka to tu tau de nassempajang yolona mangaribi, Pak. Engka de namarigaga. Iya ko engka tau de namai massempajang yolona mangaribi, yang penting makkeda de to nakkeda de gaga sempajang sunna yolona mangaribi. Apa manessa narampe Nabitta, rakaatani, manessa narampe Nabitta, "Sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib liman sya." Assempajang sunna ku yolona mangaribi, assempajang sunna ku yolona mangaribi, assempajang sunna ku yolona mangaribi, iya melo. Natambai monrinna iya melo. Bettuanna ko meko malessi-lessi jama moi. Iya ko cakko malessi-lessi, aja na mujama. Pura sida pi mangaribi massempajang. Apa cedde juga sunna mangaribi. Na iya paguppuna Abu Bakar maderri napalettu Suratul Baqarah na duanni, dua rakang sempajang najama, tellu beto sitengnga nabaca na dua rakang ni. Paguppuna. Yo kiri Qul Huwallahu 12 sajamani. Apa iya tu ko bang, Pak, mangulli. Lo to massempajang, lo to massempajang. Jokka di tauwe, lettu bang, tappa kapang si salai itu. Iya ko to mangulli aja di salai tauwe, menurut mata Syafi'i, makkeda Imam Malik itu soal makuttu, salai bawani. Iya, masih cuma to. Kemudian, yolona issae, nigi-nigi jamai sempajang sunna dua raka yolona issae, iyanatu tau dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi siapa yang melaksanakan empat rakaat sebelum sholat Isya, maka padai narekko massempajang sunna 10 wenni. Narekko nalebbihi katabbere pammulanna imam. Kemudian siapa yang melaksanakan empat rakaat sesudah sholat Isya, maka pada narekko massempajang sunna siwenni bujur. Dan itu sudah cukup baginya untuk bangun satu malam untuk beribadah. Nasambungi dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh. Sama dengan melaksanakan ibadah umrah bersama Rasulullah, tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Itu tiga kali. Magi tami jamai, makaraki sunnah. Iya tona apa sala sebetulna na sunnah ko boe. Mappammula anak SD, Pak Guru, wajib adalah ketika dikerjakan mendapat pahala, tidak dikerjakan berdosa. Cocok nih. Iya ko sunnah, dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Salah ladai. Iya ko sunnah, iya ko ijamai to lolong apala, de ijama to rogi. Dena tidak apa-apa, rogi. Apa bonus na de nyala. Salai bettuanna iya to kebo, Pak. Saya sudah pernah mengkritik itu di Dinas Pendidikan bahwa ganti ini pengertian sunnah. Itu tidak tepat. Coba makkedani tidak apa-apa. Padahal ukur yang tepat adalah rugi, rugi. Ketika tidak dilaksanakan, maka kita rugi karena bonus na lengi Nabitta. Aga bedana wajib sibawa sunnah? Sempajang niatna itu bawang. Iya mati baca ko roko, iya mati baca ko sujud. Uku takaji. Kemudian, nigi-nigi bacai, nigi-nigi laksanakan sempajang sunnah dua rakaat, yolona sempajang subuh, nalai panguppu rakaat pertama Alam Nasrah, rakaat kedua Alam Tara Kaifa, maka najami Puang Allah Ta'ala, barakka'na itu sempajang, de namatu narapi mangaribi. Iya jaminan. Iyatu napake tau panritata pake salama. Makkeda tekko ko nadapi ajalanna Pak Ustaz, iya ko nadapi ajalanna nalupai bacai. Itu dalam kitab Masailul Absar. Itu adalah kitab gudang rahasia. Narampe tau panritata. Di situ terdapat 87 faidah dan 87 bacaan yang membawa berkah dalam kehidupan. Salah satunya itu tadi, dua rakaat sempajang sunnah, yolona sempajang subuh. Bahkan narampe Nabitta, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunnah, yolona sempajang subuh. Masero lekki naiya lino lolo lisa. Tanrena pahalana. Iya ko meloki salama, engka meta laui. Meki lao mammusu, meki lao sijaguru idi anak muda, iyaro tapake. Laksanakan sholat sunnah dua rakaat sebelum sholat subuh. Tala Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Pura naharangi Puang Allah Ta'ala manetes darae ri watakkalena to rewa. Makanya sahabat itu, Abu Bakar pernah membaca itu, tapi ketika Abu Bakar ditanya oleh Utsman bin Affan, "Ya Abu Bakar, apa engkau akan menyalahi takdir Allah?" Aga naseng Abu Bakar, "Iya takdirna Puang Allah Ta'ala, iya usalai untuk sappai takdirna lain." Batena Abu Bakar, keyakinanna, nasaba barakkana bacaan. Tapi iya ko nadapi umuru'na, Pak, pasti tallupai. Padahal itu sholat sunnah musafir. Nigi-nigi laksanakan sholat sunnah musafir, meloki menre Makkah, tajamani dua rakang sebelum misalai bolai. Nappa tabaca, "Innal ladzina farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad," tassussung ko watakkaleta, najamin Puang Allah Ta'ala de tamate kutu alalengetta ko de tarewa ri bulan. Itu jaminan. Tapi sabaraki juga koni, ko de tapa ini itu nonroi. Koki sitongenna monro. Batena Nabitta pagguru lalenna agama. Makanya ada doa perjalanan. Makanya itu bismillah, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Tungka-tungka kongka melo ijama, pammulai bismillah. Nasaba nigi-nigi tau makkaciwe na dena bismillah, iyatu jama-jamanna popsi. Dena sukku. Yang kedua, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. 42 gunana. Iya mato napake te narekko melo iracu, iya mato napake te ko cena to namo, iya mato napake te narekko melo salama, iya mato napake te narekko cena kenna musibah. Iya mato tu 42 gunana, siddi bawang. Kemudian, aja nupuda manengi, apa, dena siaga wettu, Pak. Tette telluni liwa, ini sama salah. Kemudian, Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi, iya tabaca ko meki mabbura. Tania Bismillahirrahmanirrahim dibaca ko meki mabbura. Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi, iya pake mabbura. Kemudian, yang keempat, Bismillah tu ya. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitana ma razaqtana. Bisa buka apa putih? Ya, pokoknya masih 2 tahun. Pak mega tu makkunrainna mammaling-maling, ambo'na makkabo-kabo, jangan memang anakna. Nasaba, abismillah ki, abismillah ki, Pak, asa wallupaini, sipolo mani wingerang. Nasagini nama, nasa namu ya wallupai toni. Tabacani, auzubillahi minasyaitonirrajim. Aga, aja lalo, tapakanjaki. Kemudian, bismillah ki, bismillahi billahi, Allahu akbar, Allahu akbar. Iya tibaca ko to maggere, makkumana motu, akika iya matu ibaca, karoba iya matu ibaca. Cuma niatna mi beda. Aja na de'na tau maneng isuro. Idi na garusu. Ya, bismillah matoro. Meki mattana-tanang. Yale agaga bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, ri wettu melona yappacokang Allahur Rahmanur Rahim. Ya muti baca. Tappa siagaga nappa ibaca ya Hayyun ya Qayyum wa salamatan fid dunya wal akhirah. Iyana tabaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim." Tappa cokang iyaro nagai tabacangi salawa, insya Allah ko mabbarakkai, Pak. Namo maladde pakkajae na salah to rata-rata. Tapi sabar, itu Pak Todi. Bismillah matoro. Iyatu ampai 27 tu rupanna bismillah. 20 rupanna pitu bismillah. Isambungi laingngi akkegunana, sikkiri'e laginna ibaca laingngi akkegunana. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Iya sibaca ko melo salai bola. Engka tu pesan atau maka ko melo ko jokka nak ko mite jokka bola. Yani itu. Ibaca bismillahi tawakkaltu alallahi, ipakkapuja itana. La, tabawai watak, tabawai batetta kenri melo Allah. Tabawai kita ki aleta lettu salama, kita aleta salama, rewa napa tabaca haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tammai nappa setta, ya tunasa tau panditata pattasawwufe maka dalam tumi mapuna apa jokka. Iya, Pak, sadari Sidrap itu 70 lebih, 73 kilo, sijati lebih wol. Tapi yang penting pura massempajang sunat, salat sunat musafir. Jadi ko dewa pura massempajang sunat musafir dari 45 tahun. Liwa tau. Tapi iya ko pura massempajang sunna musafir, na de namungkin mabbale Nabitta. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca iyaro. Ko pura massempajang sunna musafir, sebelumna sapu alena, napappalai limanna, nabaca, "Innal ladzina farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad," naparunung ko limanna, nakapurung ko takkalena, naharanganni Puang Allah Ta'ala nakenna musibah narewa lettu Qur'an. Manessani. De namungkin mabbale Nabitta. Iya maneng mutu napake tau pandita. Cuma de mitu natala, nasaba cama paggurung. Saya kurang lebih 8 tahun mendalami ilmu tasawuf. Lettu ka aju Sumatera Jawa magguru, tapi jadi saya lolong. Tapi peroniakan ya, kau lolong apa cuma paggurung. Pokoknya sitongenna monro kaidah agama nasaba kadang iyaro syariat tidak pangiwang, engkai makkundu, engkai mama bismillah ya pangiwang, manengka ya ripai mama bismillah, manengka ya ripai makkundu. Ya mana ya pangiwang, padahal engkai hakikina agama matate. Tuli taruhanna wae, tuli pangiwang, padahal wae anu degaga isana. Iyaro isana tasappa, hakikina ibadah tasappa. Nasaba iyatu hakikina ibadah patengngangngi tutungan. Iyatu sampajangnge, Pak, de napolokko udi lokko ati, polokko ati lokko udi. Nasaba iya kongka tau massampajang, ko dota'na lokko atinna, de nakhusyuk itu massampajang. Namo sandala'na nanalai to. Allahu Akbar. Itu karo kala rini sandala Jepang, magaro motor itu tak kunci kalau mau karo. Iya de ati nabaca. Roko ya Allahu Akbar, mita merena lipa'na kayo wadi mor. De gaga to iya mitu de. De nakhusyuk. Massampajang inde, de panaratu pada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, masengngi inde nakajami romor, naballe aku tania. Mana ka passampajang inde tau more? Koni, tanranna de namakanja kehusukanna dalam pelaksanaan ibadah. Ya kongka tau massampajang napolokko ulunna lokko atinna makor. Makanya sampajang, Pak, dari hati itu yang keluar ke badan. Hudurul qalbi wa tasdiqu bil arkan. Iyatu sitongenna. Aja naurang tengi malampe sampajanna, Pak, wettunna mangngeraja, ko purani upoda. Kemudian, tinggal ramu pada rebut dena, dena di, dena. Apa ni ketemu ya, cermang upoda nyapa, lupai dua, de ningerangi dua. Sandala'na bawang rewa. Kemudian, karena cedde narampe ibu kepala desa, makkada, iya tu matu ko akhir di bulan Januari tu akan ada pemilihan. Upasangi, Pak, iya ko politikna tamai tau itu tellu. Nomoro siddi, pettu perru. Nomoro dua, mella perru. Nomoro tellu, belle perru. Pura napodang gurutta, eppa gurutta, Kiai Haji Abdurrahman Syekh, dari Jambi, desa makkutana, makkada engka tau mera ka tama politik, makkada ena. Iyatu pappolitik tellu tu. Pettu perru, mella perru, belle perru. Loka ko gurutta Pak Sanusi Baco. Nasaba de to mutama ko politik, makkeda de to pe pake, nasaba aja lalo mutamaina, pettu perru, mella perru, belle perru, daku nanya muaji. Ri sesena tau de napahang yasengnge politik. Iyako makanja iya agamana tau e natama ko politik mappadeceng. Makanja, iyako makanja. Nasaba iyatu Pak tau mapparentae, bupati dagingna, ko paja mancaji bupati, maderri napagesoki tae motoro. Iya tomi tu dihargai narekko makkatenni mopi jabatan, narekko jabatanna membanggakan diri. Tapi iya ko memang betul-betul untuk pengabdian rakyat, untuk pengabdian ke agama dan ke masyarakat, pitai, namo paja mancaji bupati maladdepi pakarai. Iya ko engka tau mapparenta ko tu natuli jabatanna mi nappenangkurang ko tu naccuang de gaga, Pak. Masolang itu. De gaga tau melo gilingi narekko pajai, nasaba jabatanna mi nahargai, Puang Allah Ta'ala memang toppa no. Makanya ko tau mapparenta, yoloi napatirongi tangngai sipuraga-raga imunri napartie. Iya ko yoloi mancaji imam, imunri mancaji khalifah. Pokoknya bedana, tabedakan iyaro. Yoloi napatiro, bettuanna pajalloka je lalang, tassalai tau iye yolo makanja he. Tapi mega toje tu tau cia massidi, iya tu ampai bu sokko tabawa he. Engka sokko tabawa he. Tabawa isi ro sokko e, lisu senna na sokko, mage ro sokko e, sukku. Iya tu sokko e ciama, dena me tabbarra. Engka mo tu sokko tabbarra, sokko kaddo. Engka mato tu tau ciama turo ko mapparenta tau kaddo. Iya tu. Engka tello tagattung, aga gunana tello e pasang iyaro, kita tello e, de tu gaga tello makanja libunna jimpe maneng. De tu gaga makanja libunna. Tapi okko tello e tu tellu de nangka nasigaru tapi tellu sibawa. Nomoro siddi olina, nomoro dua salakanna, nomoro tellu launna. De tu nangka nasigaru tapi sibawa. Kapang sigaru launna sibawa salakanna tello amporong asenna. Iya ko engka tau maja bicaranna makanja watakkalena maja bicaranna maja pangkaukenna tau amporong asenna itu. Okitu malah, magi nabura yala, Pak, tau mapparenta iyaro napaseng. Ita lokae, de tu gaga loka majjekko, mabbekkolli di kongka. Bettuanna tattopata ko nasaba lempu mubacikani nasaba gatang. Akkawali ko nasaba ada tongeng musanre indo ambo tamappasilalu. Ale sipa'na wae nalo mariawae naleka sigunana lao padanna sipancaji. Iya tu pasanna. Ita gura lokae de tu gaga majjekko, mabbekkolli di kongka. Bettuanna ko malempu ita adengeno. Kemudian iya tu lokae pahe, engka lokae. Matanrangi ro lokae de pernah pura mabbua. Apa iya ko loka pura mabbua tetappa yase pasti de naccolli. Iya ko de nengka nabbua tetappa yase pasti maccolli. Nasaba magi, de namelo mate lokae narekko de nabbua. Napasangi loka tau mapparenta, aja mupajeju mapparenta ko de pagaga tanro ko kampong mutaro. Iyaro. Oke, sitongenna ro monro. Buana agaga papparellu. Iya tu lokae ta engka sagunana batanna, tapi iya isappa buana. Iya tu kongka loka makkeda maneng ka loka cia mabbua tappa bawani. Makko mati tu kongka tau mapparenta de gaga abbatina salai bawani. Makkiro. Oke, sitongenna, sukkuruki onna, ba ibu desa siladde murusi proposalta, engka cair 10 juta, engka situ de nasapaka, magi de 10 juta, sisenna de naisuro matu naseng, nappa isi isuro mangurusi, cauni. Kuasanna tu. Apa makkeda memang Nabitta engka nengka matu wettu ummakku, engka nengka matu wettu ummakku, maega pabbicara makurang tau panrita. Pada tau pada maneng masyarakat. Pakkatobbangi maega, tapi makurang tau panrita. Kemudian yang kedua, maega tau mangillau na makurang tau mabbere. Oh, jadi makkokko apa tattala proposal jadi kecair. Na iya wettunna Nabitta liwa egana tau mabbere na dega tau mattarima. Tapi iya makkokko apa liwa egana tau mattarima dega tau mabbere. Iyaro sibalikanna, makkeda Nabitta, iyako nadapi iyaro wettuero, lebbi utamai makkuntue paddissengeng agama naiya makkasiwiang. Batena Nabitta. Iyampai Pak Bu, iyako engka anak tamacca, aja tapassikola bawang, tapakanjaki agamana. Nasaba magai, iya wita ko Jakarta, depa gaga pakkapalakorangi tarungku. De topa gaga ita pakkapalakorang, iyami mega itarungku tu matanre jabatanna profesor, doktor, tapi magala kalasiangi tau. Magai, matanre akkalenna mariawa teppa. Sukkuruki pemerintata ko nadukung acarata, nanra salasai pole bolana liwa eganna kegiatanna naleppang. Leppang okko. Nasaba magi, melo i mite kampotta maju, na mega to tu rakyat mata tuttu. Isuro mappatettong pagenre umbul-umbul, tapacceceng pala, tapanci-pancing ro bolata, iye, isana to made, iye. Jadi melo. Itanai makkeda pakanjaki panci-pancing ro bolata, insya Allah. Tapi ada insya Allah, insya Allah, de. Pakanjaki, nasaba iya tu ko meloki masigi, assijengngi papole awatang. Iya ko engka ci joko tu de naturu ko tau mapparenta, na makkeda tu ayahe, "Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Tau mapparenta, wajib to iya tu. Kemudian yang terakhir, iya nataka tadi masa beriada tu malam. Tausahakan rubuku pole massempajang mangaribi, tabaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka 10. Ko pura massempajang mangaribi. Makkeda tu Nabi dalam hadis riwayat Ibnu Mas'ud, nigi-nigi baca 10, namo pada egana busa wai ko tasi, busa ko tiada perlu ko Allah Ta'ala. Iya nau tabaca 10. Pura massempajang subuh tabaca 10. Nasaba dosa antara maghrib dengan subuh itu pada saat subuh, antara subuh dengan maghrib itu pada saat maghrib. Iya tu. Kemudian yang kedua, tatambai Allahumma ajirna minan nar, ko to maega. Ya ko to jadi Allahumma ajirni minan nar, kapitu. Maka Nabi tanigi-nigi tau baca kapitu, ko pura massempajang mangaribi na mate. Antara maghrib dengan subuh, ijamin ita suruga. Ya ko pura massempajang subuh na baca na mate antara subuh lettu mangaribi, ijamin ita suruga. De nakkeda Nabi langsung itama suruga, makkedani ijamin. Ya ko pappacekkeki magala ki boto, mita isi galeri jolo. Lai patteki jolo, lai tumpui. Pura si tumpu nappa ipatama. De nakkeda langsung, makkedani ijamin. Bettuanna metta butti galeri jolo, mapaccing nappa ipatama. Makkiro, apa ega to tu tau nako waktu mena tu lao boto dia nabi baca. Paega tu. Pedi. Dijamin ni. Maraji mopi ro, Bu. Ya ko maraji mopi sini pale yang terakhir. Tabaca la ilaha illallah kasiratu pada hadis ini. Itu akan menghilangkan 40 masalah dalam kehidupan. Iyanaro, la ilaha illallah, la ilaha illallah kasiratu. Makkeda wedding cici Pak Ustaz wedding. Pak namora madina na cici to, sikirina itu cici ni. Cici ni deh. Mamagi-magi na barakka dengan ucapan akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.